muy contentos de tener la casa llena. Ya casi estamos. Lo que pasa es que este evento va a ser grabado. Con un lleno total en el Valiant Pub, un pequeño bar ubicado en el corazón de la Ciudad de México y a ritmo de folk jazz, la cantante, compositora y arreglista de sangre zapoteca, Caro Nacho, presentó su primer álbum Lumbral, el cual, en palabras del artista, busca regresar la empatía a la tierra y sus habitantes no humanos, invitando a encontrar un equilibrio con ella. Egresada de la licenciatura en jazz de la Escuela Superior de Música del IMBA y psicóloga por la UNAM, Caro Nacho pone el alma en cada una de sus canciones, regalándonos una interpretación única y mística de la cual fuimos testigos el pasado jueves 2 de marzo. El concierto comenzó con la presentación de Tina Flores, otra gran compositora que nos deleitó con un show de apertura distinto, ya que todos los sonidos que utilizó en su presentación fueron tocados por ella a manera de One Woman Band. Así, Tina dejó animado al público asistente. Un salto al vacío doy, voy buscando una visión. En la oscuridad puede que haya una señal. Al ritmo de La Parvada, pieza incluida en este álbum, inició la presentación de Caro Nacho, acompañada de una orquesta compuesta por teclado, bajo, batería, coro e instrumentos de viento, además de la participación de 3 invitados especiales que se presentaron con ella esa noche. La música poco a poco fue envolviendo a los asistentes en un ambiente cargado de energía y mucho ritmo. Después de algunos temas que interpretó que no eran parte de su nuevo álbum, tocó una canción que para ella era una cita con sus antepasados, pues cuenta que la escribió pensando en su familia y el gran linaje zapoteca que la antecede. La pieza se llama Xostagua y de esta manera la presentó. Bueno, esta canción es muy especial. Habla de muchas cosas muy intensas quizá, pero entre ellas habla de nosotros como un pueblo mestizo y de nuestros ancestros y de cómo fueron invisibilizados y lo siguen siendo. Pero nuestra dignidad sigue aquí presente para los que nos consideramos de sangre indígena. Y esta canción se llama Xostagua. Espero que mi mamá que está aquí, no sé si lo pronuncie bien. Xostagua es zapoteco y Xostagua significa nuestros ancestros. Junto al multiinstrumentista Alan Ibarra, quien tocó el arpa, interpretó Veo, el sencillo que promociona su nuevo disco y que con ritmo folclórico revivió aquellos sones huastecos que son característicos de nuestro país. Después, de la mano del acordeonista Marina de Ita, integrante del grupo de cumbia disco Las Luz y Fuerza, interpretaron Semillas, una canción con fuerza feminista y que se puede ver como un canto para las voces que no se escuchan. En ella, Marina nos puso a soñar con el maravilloso sonido de su acordeón. La presentación también contó con la participación de Mauricio Delgadillo, guitarrista virtuoso con quien Caro interpretó You, una canción a ritmo de blues que llenó de presencia el escenario y que en voz de la cantante fue escrita para uno de los seres vivos que más aprecia en esta vida, su gato. Para cerrar la noche con broche de oro, la cual estuvo envuelta de luces y arreglos florales diseñados por la artesana textil Paola Nieto, Caro presentó a toda su banda e interpretó De mis pies a la tierra, una canción que nos pide generar conciencia sobre nuestra huella ecológica en este nuestro hogar llamado tierra.
Sin duda, una artista completa con una gran conciencia de su entorno y una forma única de transmitir un mensaje que a todos nos debería interesar: nuestro futuro en este planeta. Para Escaparate 961, Rodrigo Aguilar.